Ya anhte hpung hta e, hpung na matu grai shakut na, dai lamang gaw grai ba na, n-gun wai hpawng dan gaw, mai i sha lu sha. Magum bu ai lam hpe tsun nga ai re. Magum bu ai lam. Ya, nanhte anhte gaw myit da taman, anhte Myen mung gaw shagu ai myit da taman langai mi gaw, hpa gaw tsun a ta? Anhte lani mi da, hpung jawng sarama ni retreat lu galaw ai majaw, hpungdim dap ai hku nna, chawng ta de bat ni, anhte sa pyaw la ga ai. Lani mi galaw lu ai, pyaw la gaw bat ni. Dai gaw, zan gaw shi tsun nga ai. Gaja wa Shinla gaw lani mi sha, dai galaw la lu ai majaw, hpungdim dat na gaw bat ni, sa pyaw na gaw. Ya, dai re ai, ndai hku gaw rai nga ai. Ya anhte ga shadawn, lai wa sai 2000 ning hta anhte 15 ning hpring ai chyeju shakawn WCC a nawku hpung gaw chye ai. Grai shakut na sai, ba na sai. Dai ngut ai hpang, bungli kaba langai mi galaw hpang gaw, ndai bai myit dinglun ai ngu ga ni, galaw mat wa gaw, gara daw n-gun lu ai, gara daw gaw hkrat sum ai, gara daw gaw ding bai ding ai. Ya hpang malang bai galaw yang, hpa gaw ngu ai, ndai hpe bai anhte gaw, nawku hpung rai majaw, shawa myit galaw ai ngu gaw, langai hte langai, bai masam maram galaw ai lam re, ndai bungli langai ngu, ya anhte KBC hkan ma dai rai nga, hpung shawa sakawng kaba galaw ngut ai hpang, grai gaw ba saga, rai timung, kalang mi bai, grai kaba rai majaw, ndai hpe bai dinglun na hpang kalang re yang, program daw gaw hkrak ai i, daw jaw daw ya, htaw wa htaw sa gaw gara hkrum ai, ndai hpe bai jahkum sasup ai gaw re. Ya nang tsun ai hpa e, nkau machyi sha galaw na, dai hpe bai galaw law re, dai mung nga gaw nga i, nang ya gaw ndai magum bu ai ngu rai nga law. Ndai i, dai hku gaw re, rai timung, dai gaw buga langai hte langai a madat hte re ai, nkau mi gaw n galaw ai, hku na nga mu nga ai, nkau gaw, machyi sha galaw na manu mana bai galaw daw ai sha i, Christmas ni galaw na mung na grai ba sai, kalang bai anhte i, woi awn ai ni nga gaw, dai gaw rai na rai ngai ta yang i, dai gaw tinang a madat re ngu, galaw mai ai zawn re ai aten ma nga na, n galaw ging ai hpe galaw kau ai mung nga na, dai hpe anhte gaw woi awn ai ni madat hku na i, rai na re ngu. Ndai hpung kata hta shang lawm ap nawng ai ga e, shi marai langai mi ngu ai i, grai gaw shang lawm ai rai timung, shi shang lawm ai hta aput amun nga, manam wa hpe achyaw arang nga ai, shi shang lawm ai law hta hku, dai shang la ya ai. Chyum laika gaw tsun ai, nli gat hkai nrai tsun ai, nli lamang tu nga ga ai, achyaw arang gaw tsun yen tsun sai dai, ya anhte gaw achyaw na shakre ai e, ga tsun ning tu, shi marai lu na ra i, rai timung, ndai hku gaw rai, mala shala, anhte nang kaw, nang kaw le, hpung masha ni yin la ai ga shaka gaw, grai lawm ai le, dai gaw, myit tsun sai, ndai ni pyi laksan rai nga lu, manu mana. Hpung hta lawm ai hpunau langai ngai shut hpyit lam dam nga ai rai yang, dai wa hpe n ja n hkra myit hte shadum jahprang na ga ai. Myit malai n lu ai hte yubak naw hkan galaw shanang ai wa gaw, hpung kata kaw na shapraw kau na ga ai, rai timung, shing re ai wa a matu, anhte akyu naw hpyi na. Ya ndai ma, ndai zawn re gaw lawm ai rai nga, ya na zawn hpung kata gaw lawm, amyawng amya gaw nga, grai kaning gaw n chye di. Ya ndai hpe, dai ni nawku hpung wa ya tsun ai hpa, nkau mi dai re ai. Ndai nkau mi gaw akyang gaw re law, ngai e yung nga. Hpung sara ni hta mung, grai nyeng ai hpung sara ni nga ai, je grai sit ai hpung sara ni nga ai, anhte ya ngai e yung nga ai. Ngai gaw, ndai je sit ai kaw chyum ai gaw, dai ram gaw, nawng hkum nye hkum ngai dai hku su ai. Ngai gaw pyaw pyaw sha galaw mi wai, n pyaw ai ngu gaw, gaw pyaw hkra galaw na gaw, anhte a myit re gaw. Nga gaw dai majaw masha ni hte re yang, ndai wa myit kadun ai nga jang, shi hpe ngai gara hku pawng na, dai hte re, nye maga, ndai wa lagawn ai nga jang, ndai wa hpe gara hku hte pawng na, shi na kau kwai hpe mahtang da nna, sa gaw, dai ni nye a matu myit pyaw ai. Shi myit ai hpe ngai mung myit ai hku hkrai, myit ai hpe nang mung pyaw, ngai mung pyaw, ngai pyi yoga lawm lu ai. Manang wa, hkra wa, wa, shi na akyang nga ai nang pyaw, nang gaw dai hpe yu ka-un taw, ngai she e yoga yu gawk gawk ai wa hpa nga, lu hkawk hpe mada dai wa, ai, she tsun ai hpe yu hkawk ai wa ga mada, shi na shi, dai hpe mada dai wa, dai majaw kalang na, dai rai, dai majaw anhte nawku hku ya, dai ram sharin da sai dai e. Tinang hkum hpe tinang chye dum la na matu re, chyum laika sharin da. Dai majaw ya tsun ai e, na anhte a hkau shi wa tsun ai, dai anhte dum la ga e, dai re ngu. Kai, rai sai le i, san chyai e, kaga hpa baw naw, aw, kai, mai sa. Ga san hkum na ya, na daw hte hkring n lu lawm ai hku rai nga. Dai gaw, langai mi sa majaw, dai ni ngai gaw ramma nga re ai. Dai yang gaw, ngai nang hte e, san nga ai gaw, shing jan sai, tinang hkungga du ma tsawm ngu du ai. Dai yang e, langai mi san mayu ai gaw, dai yang hte makam masham hte seng nna, ya na zawn, sara kaba ni du ai, anhte hkungga na sara kaba ni du ai, na grai kabu ai, hkum dum ni ma anhte hkungga na ni, kau ni san la i, anhte na maigan kaw nga, nga re majaw grai ya ai i. Tinang a numsha ni hpe, numsha lam yan hpe sharin la na hkawhkam gaw tsawm ni ya ai. Dai yang gaw, dai ni anhte ramma ni law malawng byin taw nga ga hpaw e ta nga, ndai hpung hte seng na mahkam law malawng byin ai. Dai yang e, Catholic hka law hpung nga i, Anglican nga hpa nga, anhte ndai zawn e na, hkau ramma ni ra hkat wa ai shaloi, mayaw jinghku de wa ai shaloi, manghkang byin ai lam ni grai nga ai. Dai shaloi hpang sum e, ma ni gaw, anhte ramma ni gaw, n lu hkye shin ai majaw, mai byin ai hpe lu jang gaw, maigan wa rai majaw wa ai. Dai majaw gaw, ndai hte seng na, anhte mungdan kanu mungdan kaw nga taw nga ai, ndai hku lam hpe, gara hku hkye shin na ai nga gaw, nna, dai ni sara kaba hpe dai san mu ai, yawng ai, nna san mu ai. Ngai gaw, ndai hku re, num ni gaw num wa ai, nga, anhte Jinghpaw hpa ai, ya ndai gaw, makam masham hta hkan na rai ngu ai gaw, grai jak hkat ga ai le. Ya gaw jak ai nawku hpung ni naw nga ai, ngai mung mahkrum madup rai nga ai. Rai timung, ngai gaw ndai hku tsun mayu ai, nambat langai, ramma ni hpe, nang dinghku de na matu, prat tup na matu rai na re majaw, nambat langai, dinghku de sa wa na re shaloi, makam masham hpe manu shadan ga, nang hpa baw kam ai Katolik i, Katolik la rai yang, num hpe lu tam yang grau kaja na re. Hkalup rai yang, ndai Anglican rai yang mung, dai majaw tinang a makam hpe manu shadan ga, shing n rai, na lahkawng garai ngu na ra, jawm bawng mu, na lahkawng gara hku rai yang kaja na, ngu ai. Nang kaw ngai rai na, gara hku myit hkut ai, gara hku dai bawng ga, ngu na, garai n dinghku n de ai ramma ni hpe shawng tsun mayu ai. Nambat lahkawng, dai ngut ai hpa, ya nye a buga kaw gaw kalang mi byin yu ai. Grau na gaw anhte hpunau Katolik ni gaw shanhte gaw kwa jau ni yu ai re. Dai rai majaw shanhte gaw kwa jau n hkraw ai ngu kaw na, hpa mung mai galaw hkum sha. Anhte hkalup hpung gaw freedom re, hpung up wa sa pat hkrum shingdan na lam n nga. Ya na zawn tsun ai hta lai na n nga, ya dai hku tsun yang ginhka ai n re lu yaw. Anhte jan mai kawng kaw ya na zawn, re re shaloi Katolik num sa la ga ai, anhte kaw na hkalup hpung rai. Dai gaw ga shadawn hpe dingdaw ai, gara ai lam hpe tsun ai n re. Re shaloi gaw, ndai shan lahkawng gaw tsawra hkat rai, ndai num jan gaw hkalup la wa kaw wa na re majaw, hkalup hpung atsawm tai na ngu na tsun ai. Dai majaw ndai ni gaw atsawm sha rai na num jan myit hkut ai, la ni hkan ai kaw hkan na, nga na galaw mat sa. Rai timung, sharawt sha poi shani gaw hpa jau ni n sa, hpyi ya wa rai nga, re shaloi gaw dai num jan gaw, "E, ngai gaw hkalup hpung ni kaw wa sai re majaw, num wa re majaw, hkalup jan tai na ngu na mung dawdan la sai, makam gaw dai re majaw, dai re majaw, shanhte n sa hpyi yang gaw, sara ja naw hpe ngai nan wa shaga na ngu wa." Dai gaw dagang dang rai sai. Rai jang, anhte kaw na hkalup numsha ni Katolik kaw bai wa ai. Dai hte maren Katolik wa jau n hkaw re majaw, ngai hpe sa bawng ai, ngai gaw asan sha tsun ai. Hpa n ra ai, nang gaw num wa ai, Katolik la wa kaw rai yang, nang ni yat n jahkrup da sai re majaw, kaning chye di sai, dai re majaw nang shi kaw hkan nang, dai re, ngai gaw dai hku myit galu kaba hte kaning chye di na, dinghku pyaw na ahkyak ai. Ya dai ni dai re, ya ni hkalup hpung kaw ni, ya na kaw lawm yang lawm na ni, madu hpung ngu nga, dai ni nan nan wa le, chyip re, chyip ngu gaw u hkai ngu ai hpe tsun ai. gaw, manu mana. Chyip e chyap e, re, n jaw sha hkat ai ni grai nga gaw, i, re, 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 shaloi ngai tsun ai le. Madung la kaw she wa jang gaw, madung hpung tai hpa myit mi a hpawt ni. Dai hte maren anhte kaw bai wa jang, hkum wa shuk, a pyaw sha, ndai shuk jang wa ai myit hta, nang mung n pyaw law, ngai mung n pyaw law, dai majaw ya, ramma wa tsun ai e, grai jaw ai, dai majaw, anhte hku na ramma ni dinghku garai n de ni gaw, dai hpe manu shadan na, jawm kawngban mu, dai hpe hpaji jaw mu. Anhte de ngut sai ni gaw, ngut taw sai rai nga ai ndai hku, rai pyaw na hpe sha anhte la ga, dai majaw, wora de gara hku de ta nga, ndai hpe mung anhte MCC, ga daw anhte Myitkyina hte seng ai Grai Hpawng Zung kaw dai rai. Ya na anhte woi ni gaw myit loi dam mada wa sai. Mai ya e da shanhte dai rai yang gaw, nkau wa jau ni dai hku tsun ai. I, dai re majaw anhte ramma ni mung, rai timung, galaw kaga de gaw ngai yu yang gaw, dai gaw byin chye ai yang majaw byin ai. Ndai ramma ni, tinang a makam hpe manu n shadan ai majaw re. Dai majaw hkra sha manu shadan ai wa gaw, ya dai rai nga i, ga daw nkau mi gaw, Bukda lung sa la, Bukda lung jan hpe adip arit Hkristan shatai na, hkalup hkam shangun na re ai, dai num ya n pyaw nga, ngai hpe sa tsun ai. Chama gaw anai chyin da e, Hkrit ai, dai hku tsun ai mung nga. Chama nau na le de a hka ma, chanaw a ယုံကြည်မယ်လို့ ပြောတာ မဟုတ်ဘူး။ နှစ်ခြင်းခံမှပဲ လက်ထပ်ရမယ်ဆိုတော့ ကျွန်မ ဘာမှ မသိဘူး။ အခု သူက ခရစ်ယာန် လာပြောတယ်။ ဘာ သက်သေတစ်ခုမှ မကောင်းဘူး ဆရာ။ ဘယ်လို လုပ်မလဲ။ ကျွန်မ နောင်တ ရတယ်။ Dai zawn e ma nga nkau mi le. Dai majaw makam hpe manu shadan ga, ramma ni, dai re majaw, i htuk na re, dai shi gaw, shi ne nan gaw, maren yang bawng ga, hpa majaw kashu kasha ni hta, nye de hkum ya kashu kasha ni hpe, nang kanu wa amyu ni, kawa wa amyu ni, anhte kasha ni dai lapran kaw hpat wat e lu, dai ni ning re myit hta n pyaw ai le, ya ndai tsun ai hpe i dai ginhka ai nam chyum ai gaw, Karai Kasang man hta gaw, n nga ai gaw grai kaja ai. Shinggyim masha re ai majaw, tinang kam ai hpe manu shadan mayu mat wa ai majaw, ja hkat mat wa ai re ngu. Dai gaw ngai nan mung hkam sha ai, e, nang nye hkau wa chye ai gaw. Dai gaw, ndai hkalup hpung sha rai ting ya tsun ai, gwi za hpung pik lawm ai hte n lawm ai gaw, e, dai, rai, rai, dai re gaw, dai re majaw, dai hpe ramma ni hpe dinghku garai n de ni, tinang hte prat tup nga na jan hpe, makam masham lam hta hkut hkut nai nai, chye na jawm bawng ban na, dinghku de sa wa ga, ngu na, hpaji jaw mayu ai. Kai rai sai i ya gaw, 10 minit shang nga. Mai hpe san ai ga san re. Dai gaw shi mahtang, i, htai u ga, shi mung hkum up re. Ya, sara naw mai hkaw yu ai lam, tsa lup nna sumsing mungdan n du ai mung gaw n re, tsa lup nna n du mung n re nga, hku de hku tsun ai. Rai dai gaw, marat 10,000 bang ai, n bang ai yang jaw mung sumsing mungdan n du ai, i, n re, me gun hte mahtai bai hkye hku rai nga ai. Ya gaw, sara manam du ai majaw, sara manam hpe san ai re majaw, sara naw mai sharin ai hpe, sat ai wa da na re. Jaw yang, jaw ai ngu na, sara manam tsun ya hpe da na re. Ngai tsa ai gaw, anhte hpung masha ni sara manam hpe san ai hpe ga san wa n chye na yang mung, htai ai shaloi i, san hpe awng na yang ai lai. Dai majaw ga san asan ngu tsun ra. Sara sharin ai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni sumsing mungdan du na nga majaw, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham sai ni, tsa lu ai mung, naw nga na shadu ai. Ga san san ai jan a, ningrum ningtau wa lu ai kun n lu ai kun gaw n chye. Dai hku rai ga i, sumsing mungdan du lu ai lam gaw, magam bungli hte n re, kamsham ai hte re. Dai Ehpesu daw kaba 2 daw kaji 8 kaw adan anen hte sha tsun da ai, dai mi hti yu ga dai, ngai mung joi lu sadi e hku rai na. Magam bungli hte mung n rai, chyeju hte kamsham ai hte sha hkye hkrang la lu, hkye hkrang la ngu gaw, Madu Yesu Hkristu a lajang da sumsing mungdan de, anhte ningngai lu ai lam re. Ya ndai majaw, ninggang hte ninggang nga ra ai, ngu ai, dai re. Ehpesu daw kaba 2, daw kaji 8 kaw na, 10 de du hkra ngai hti na, kanu kalang hti jang grau chye na, kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha anhte hkye hkrang la ai, hkrum manit dai, dai gaw nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Kadai mung gumrawng shara n nga u ga, magam bungli kaw na mung rai nga ai n rai. Kaning rai nme law, anhte shi a magam bungli rai nga ga ai. Mai kaja ai bungli shachyen na, Hkristu Yesu hta e hpan da ai ni gaw anhte rai nga ga ai. Dai mai kaja ai bungli hta anhte hkawm nga u ga, Karai Kasang gaw dai ni hpe shawng nnan e lajang tawn da sai. Dai majaw, mi a tsun sai, kamsham ai, myit malai lu ai, ngu gaw, mi nngai galaw ai, tsa lu ai, kaja i, n kaja i, dinghta maga hku na nang chye na, tsa lu na yawng dinghku hta grai rawt jat wa ai, hkrak wa ai, hkam kaja wa ai jang yawng lu ga, nga ai, u ga, i, re ai. Rai timung, ndai lu nna sumsing mungdan de ngu ai hte nga, dai hku tsun yang gaw, sha jan wa mung, dai wa tsa lu ai hpe, n-gun jaw ai nga na, kaja wa makam masham nna chyeju hte e, nang chyeju lu la sai wa gaw, dai mi na na a prat, mi a tsun sai le, mi na ta naw rai taw nga yang gaw, dai gaw na a galai sha ai lam gaw tang rai. Hkristan asak hkrung lam gaw rawt jat mat wa ra ai wa. Re re, dai hpe anhte, dai majaw dai ni anhte a lu ai tara gaw hti sai. Myit san seng ai wa gaw a lu nga, kaning rai nme, shi gaw Karai Kasang hpe mu lu na, san seng ai asak hkrung lam re ai Hkristan ngu gaw, nang dai tsa lu ai, i, dai hte maren n chye n sa, dai gaw ni shan wa myit nga yang gaw, na a makam gaw dang garai n hpring ai. Dai hku nga yang e, ya ndai hku gaw re law, nkau mi gaw tsa gaw gara hku mung n lu hpyat mat ai ni nga ai, kaning gaw n chye chye, dai ni hpe anhte hpung up ni re, anhte sagu re. Ngai dai zawn e ni hpe mung grai n-gun jaw nna makoi mayang sai. Shi nan kamsham ai le e, grai si wa wa hkrai hkrai ga sai, yubak na hkra hkra rai timung, shi tsa nan n lu hpyat ai. Rai timung, ngai gaw ndai hku gaw myit ai, shi kamsham ai majaw, rai timung, shi hkye hkrang la lam gaw, rai timung, shi asak hkrung lam hta wa, ndai hpa gaw ngu na ta, hpa kasi hpang n nga ma ai, hpa hkra, hpa akyu n nga ma ai, dai re ai. Dingshale tsa ya ngu ni tsa hpyat na grai yak ai. Si wa kaw du hkra madu jan hpe si hte tsa, si wa nga ai, ngai wan nye, ngai wan, ngai wan. Shara gara hku di ya na, tsa hpyi nga ai nga, kasut dat ya u, ngu ni hte. Ya ngai dai chye na ai. Dai majaw tsa lu n lu na, sumsing mungdan lu n lu ngu na hta, kaja wa kamsham n kamsham dai she re i. Dai hku ngu yang gaw tsa lu na hpe, dai hku anhte n ra, anhte lu na mai nga. Dai gaw Hkristan asak hkrung lam bai n rai sai i, myit yu ga le n re ai. Dai majaw moi anhte kaji shaloi anhte mung salit mi tsa ni kaji kaji chye lu ai. Dai shaloi sara ma langai sa tsun ai. Nanhte n-gup n ndai gaw hpa baw a matu hpaw da ya re, Karai Kasang hpe shakawn na, grau na matu re na, nanhte gaw grut maw ni, grut yu ni, grut nai galaw nga nanhte. Yu, dai gaw Hkristan a asak hkrung lam re i, kachye ra ai, re re, dai gaw nang ngai, kaja wa nan mung Karai Kasang gaw atsam jaw lu ai law, tsa hpyat lu ai. Tinang nan marin marin, dai majaw gaw Chyoi Pra ai Wenyi a atsam mung myit tsun sai. Nkau mi gaw hpyat dat, bai lu dat. Nang, ndai ni tsa hpyat rai yang, nang gaw shani shagu lu ai, hpa hpyat lu, ya bai nga ai, hpa lu kraw nga grau hpyat ai. Ya, ngai hpa hpe tsun yu ta, dai htam shi ma dai rai nga. Htam shi bang na sumsing mungdan du ai lam chyum laika gaw nga. Dai gaw nang hte ngai hte pran gaw Karai Kasang hpe chyum laika gaw tsun da hte maren, htam shi Malaki laika daw kaba 3 daw kaji 8 kaw na 10 hta hti yu shaloi e, anhte hpe adan anen tsun da, hti yu ga ai, dai gaw chyeju hte gaw seng ai. Nang gaw adan e chyum laika gaw atsam rawng ai re, Malaki laika daw kaba 3, daw kaji 8 kaw na 10, anhte kahti mi hti yu ga, dai gaw htam shi hte seng ai re majaw, buga gaw, ya ndai nkau mi mung gaw, sara ni nkau mi gaw, pra bang mai, n bang mai, hpa n ra, dai gaw Karai Kasang nang hpe jaw da kaw na, chyum laika gaw lawm na chyalu re, ga shaka dingsa kaw rai na, n mai law, hpa law nga na, dai anhte hte n seng ai, nang gaw tsun nga. Malaki daw kaba 3 daw kaji 8, shinggyim masha gaw Karai Kasang hpe hpya lu hpya sha mai a ni? Nanhte mahtang ngai hpe hpya lu hpya sha ma ai. Rai timung, nanhte gaw, anhte nang hpe kaning rai hpya lu hpya sha ga ta? Nga nna tsun myit dai. Htam shi hta htam mi hte nwat kumhpa n jaw ai majaw, ngai hpe hpya lu hpya sha ai rai nga ai. Ndai amyu ting ning rai ngai hpe hpya lu hpya sha ai majaw, nanhte dagam dala hkrum myit dai. Nye a nta hta e lusha rawng nga na matu, htam shi hta htam mi yawng, nye a sutdek hta bang da mu. Shing rai, ngai gaw sumsing lamu kawat hku hpaw nna, nanhte n dang hkap la lu hkra, nanhte a ntsa e shaman ai chyeju ru bun na, n ru bun na gaw, ya dai lam ngai hpe chyam yu mi, nga nna zaw nawng zaw wa hkup ai Yehowa tsun ai. Dai gaw, chyeju bai hkam la lu na nkau mi gaw ndai hpe kaja wa, ndai chyum ai gaw galaw wa gaw, galaw ai hte maren hkam sha hkrak, anhte hkum mi mung dai hkam sha, ngai gaw sakse langai hkam na. Jan mai gaw 96 ning nan dai, nye ma ni tan 67, tan 3, 4 re, asak kat dik gaw yawng tsa mayan rai na chyawm lu ai. Dai shaloi gaw, anhte hpung masha ni man bai yak ai majaw, hpung masha ni sau jang she anhte hpung up ni myi man hkyeng tsawm ai re. Hpa majaw anhte gaw hpung a, hpung masha ni a tsawra myit hte anhte gaw magam gun ai. Dai majaw anhte mung hpung masha ni hpe tsawra hkungga la nna gun na, anhte a myit re. Dai hte maren hpung masha ni, anhte hpung a lata hte maren bau na ga ai, nanhte a myit re. Re gaw anhte hkam la lu ai, ya dai htam shi hte seng, ya tsun ai sak jaw gaw chyi myit tsun lu. Buga langai mi gaw du shaloi hpa gaw ai, ngai hpe shawk ai, sara, ya anhte a sara hpe, anhte gaw tara soi na mung hkyen ai, hpa baw, hpa baw rai. Anhte gaw shata 2 hta kalang mi htam shi hkaw la ai, shi hpe anhte shata mi mun 4, mun 4 jaw ai. Dai majaw, shata 2 rai yang, mun 8 rai yang, shi a htam shi sutdek gaw, 8000 rawng ra. Ya shi hkaw la, htam shi hta na htam mi gaw, Karai Kasang a matu re ai. Dai shadum ai ga rai nga, u hkyi u shakri, yawng u mun ni kayau na shagu yawng, gara hku anhte mai sha, dai majaw lu ai ma ga, Karai Kasang hpe myit dum ai yawng sha kau ai yang gaw, ma na ra rai nga. Dai majaw ya timung, htam shi gaw, chye da ai gaw, gara gaw, nye a sutdek hta rawng a, hpung de, anhte sak jaw ai gaw, grau kaja ai. Rai timung, Chyum laika gaw, magam gun myit dai gaw, dai gaw na a myit hta, ndai kalang gaw jaw na, dai gaw na a, ahkyak gaw Karai Kasang hte na a lapran kaw nang, anhte moi na shanglawt ni a ga, maw hkye hka ai re ai, ga sadi da mat ai, dai re, dai re majaw, ndai tsa lu ai lam, Hkristan a asak hkrung lam hta, hkrak ai kun, dai gaw anhte myit hkrum ai rai i, dai rai nna, anhte dinghku a galu kaba ai lam hta, Wa, dai gaw Hkristan dinghku n rai taw nga ai. Dai gaw anhte shaning sharai la ra na re, ngu. Gai, hkam shi ma dai gaw rai sai gaw, gai, 19. Wa Karai Kasang e, nang ningsang chyoi pra ai hkrum nga law. Madu a shani 2015 ning, January 11 ya, chyoi pra ai hpan shani ning rai, lani mi asak hkrung lu ai hpe mung chyeju dum ga ai. Madu a man hta aten hte aten shang lu ai chyeju dum ga ai. Dai hta n-ga, WCC Chiang Mai nawku hpung a hkyen lajang da ai hte maren, dai ning shi ning nnan aten na chyum laika sharin na masum ya ning rai anhte madat da ai hte maren, Madu nang aten aten ahkying hpe hkrak dik hkra lajang ya majaw mung, chyeju dum saga ai, ning rai saw shaga. Hkrang la ai hte, anhte a hkum lam a ninghtoi tai ya Madu Yesu Hkristu a hkye la hkrang la ai akyu hkra, Kasha shingtai Madu Yesu Hkristu hpe jaw kau ai kaw du hkra, anhte hpe tsawra la ai Wa Karai Kasang a hpan tawn hpan da ai nbaw nwai ai tsawra ai shawng myit hte, dai chyoi pra ai Wenyi a kanawn mazum let bawsing hpaw kaga mada mara na ai chyeju gaw, na a ningsang hta gawde da ai ndai WCC nawku hpung a ntsa, nawku hpung hta shang lawm nga ai dinghku shagu hkungau shagu a ntsa hta mung, ning rai masum ya tup na a mungga hpe hkinghkam la nna, Madu a kashu kasha ni a ntsa, dai chyeju gaw ya kaw na tutnawng dinggring, htani htana